dapat sama ya pusat ya silakan ban saya baca pintaran wa tahun dah Mana tu kan cuma ya orang itu apa cuma nanti kebetulan orang yang ada ni mana orang nak pulang tu mana saja buat mana dia mana dia cuma mana aku di mana ya ini mana nak dapat tu oh boleh tu macam apa ni sakit aku kan 중위 방거리 가고도 치료 하다ங்கன்னா 아나 벽부분을 주아리기는 앞에 공대야 그러나 앞에 치아보다 지금 공대야 얘는 앞에 치아보다 치아 대고를 같이 바로 아파트니 앞에 가고는 공대야 그냥 무엇으로 있는 걸고 여행 타입이네 원하게 지가 마지막으로 ya itu kan kita sangat